kwamkelwa amakrwala nanga kamakrwala phambi kwethu. Sizawucela ke into yokuba ndicinga uba xa ndithetha ngolu hlobo ke ndibandakanya namagosa okokuba sizame uba lo msebenzi omfutshane siwenze ngendlela efanelekileyo nentle nebukekayo. Bendithethe phaa kugosa unokuqala amakrwala xa ekhona ze sifumane nje uba ilisti yawo uba bangoba. Ndiyacima mhlawumbi enye into enoba iphosakele ukuba akhona sele ebuyela esikolweni. Kodwa ke njengoba ndicinga uba sayithabatha sayenza isithethe sale nkonzo into yokuba amakrwala xa ebuyile abuya siwabona uba ngawo aphelele, sona siwenze umbulelo kuThixo. Siyabona mos, siyeva ukuba kwezinye iindawo akabuyi onke amakrwala. Yilona ngosana uThixo simbulele ngamakrwala ngoonyana bethu abahambileyo okoluka babuya ngamadoda. Apha ke ndinababhuti bane balapha. Amakrwala ke siye sithi xa ekhona siwabuke ngephela. Ndiyaciba nanjengoba ndibona uba sinxibe ngolu hlobo sizawuyenza loo nto yokuba sijikeleze isitya magosa ukuze abantu babuke amakrwala. Siyayicela loo nto apha phambi kwam. Bantwana bam, ndingathi asiyazi laa nto yalaa tata onetyesi madolo nje. Hayi, nayibona engekho ngenye imini. Naba abakrwala esinawo apha azawuphakama ke kumabona, singathethi nangabantu esingabaziyo. Okokuqala kwaKhanya Mphongwana, igama lomama lomzali wakhe lobhalwe igama lomzali wakhe uZimkhitha Mphongwana. Nguwe lo bhuti ungumni mfondini. Hlala phansi ke ndoda. Olandelayo nguAmade Bavuma, unyana kaNomphelo kwa. Nguwe lo bhuti uqinisekile ngako. Olandelayo nguAphumile. Ngibhala kodwa ngibhala ngalo. UAphumile Mkhiva kaNomalizo Mkhiva. Olandelayo nguMbuso Guzana. Kodwa hlala phansi ke wena nyana kaPhilip. Bonke kabantwana ngokwe-address zabo ngabalapha eSt Jonathan Church. Akapho mhlawumbi omnye kwaseLutere njalo njalo kubhalwe uba ngabalapha. Siyabulela ke kuThixo abantwana bam. Asithuba badeke kodwa kamagosa ndicela uba ajikeleze nesitya esobuka aqala apha kum. Ngoku ke siyavuma nathi uba ndingamadoda. Icawa ke nayo iyazifaka uba ibe negalelo ekwamkeleni nina enkonzweni. Iyazifaka uba ibulele kuThixo ngokuba ningamadoda. Ambi ngoba andizibuza ukugqibeleni usenkonzweni.
kodwa mna ndithembile ukuba ningabantwana benkonzo njengoba nibhalile amagama ento. Ndithe ndibhala ngamabomi ukuze ndiyazi uba niyasibandakanya nithi ningabalapha ekhaya. Siyabulela ke bantwana bam. Ndingagqitha nje ngelithi xa ndizawuhlala phantsi, anolukelanga uthixo. Into endidla ngoyiqaphela apha yoba abantwana xa bolukile andiyazi uba ivela phi loo nto. Uba bakhe beluka bebehamba into ethile bezisevasi bezinto awuphinde ubabona. Uba ndiyaphosisa ndixolele, kodwa abantwana abafana amakhwenkwe olukileyo bengamadoda wagqibelisa laa mini sibamkela apha okanye bebesenzela umgidi soze uphinde ubabone apha enkonzweni kaThixo. uThixo lo bancedileyo. Ningayenzi mani loo nto, singaphindi singandiboni apha. Andinayithetha into yoba hayi niza namhlanje uba bekuthiwa nakwamkela. Andizuyithetha loo nto. Nize namhlanje because kuthiwe ningamakrwala alapha enkonzweni. Andizawuhlala phantsi ndifuna unika ii-principles zibene. Ubawo umfundisi uMabanda uBhele utsho kamnandi kakhulu apha. Xa mna nee-principles endifuna ndinike zona zine, kodwa ndifuna uqala ngale yokuqala engadibananga kwezi yokuqala. Eyokuqala yekokuba ndikhe ndakhalima kwenye indawo kabuhlungu ndathi kwadini kufuneka nditshile awolukelanga umama kuba kaloku kuhloleni uba oluka ngenye ixesha kungekho tata ekhaya athi awubuya ke ngoku lubhuti pho hoyi mama ndizophumelela. Ndathi awolukelanga mamakho ndiyatsho nangoku akufuni kunjani ndiyatsho nangoku aningamadoda abazali benu, kodwa ke nazi ii-principles zam. Eyokuqala uzuyigcine mntanam the-principle of individualization. Ndiyakukhumsha okokuba wena ngokozazi kwakho as an individual uzibona njani, ucinga uba yintoni uThixo akuphe yona onoyibuyisela kuyo. Funeke xa ungumntu ukwazi uba uyakwazi uma ume kunjanje ungayobhayisekile ezokuyama ngodongo. Uzuyigcine loo nto kuba xa unalo principle funeka ube ne-principle yoba ndim ndiza kwenza njengoba bendixelelwe ekhaya, ndiza kwenza njengoba ndikhulisiwe ekhaya. Iyahambelana ke le principle yale principle neligama uba yi-principle yiyo ye-identity yoba wena uyazazi ukuba kwaye abazali funeka abantwana sibaxele babangobani. Abazali funeka sibaxelele abantwana bangobani i-identity yabo. Kwaloo nto idla ngoba nayo ingxakana apha ekuhambeni kwethu. Yesibini, yi-principle of acceptance. Mose sidalwe ngokudalwa. Xa sithetha nge-individualization sathetha uba umntu unique, unezo ziphiwo ngeziphiwo zicelwa iBhayibhile aphiwe zona nguThixo. UThixo akasinika zonke izinto ezintle but bonke yondawo yokubona. UThixo akazukupha yonke into entle. Siyafana abantwana bam, sizaba khona ezinye izinto uthi uzibuze okokuba kutheni mna ndiyiphinda le klasi. Yamkele imeko yakho, uthethe nomzali wakho
ngemeko yakho ungava mnandi ngayo uba singayizama njani tata, singayizama njani mama, uyakusektha. Uba xa ungazuyakusektha uzawuxhaleka ubomi bakhe. Andifuna ukuthi noba umile njani, noma umile njalo tata ulapha ngaphambili udibanisa amadolo noba utheni, kodwa yamkele imeko yakho noba injani, noba imnandana. Principle yesithathu tata. Yesithathu, the principle of non-judgmental attitude. Abantu aba dibana naleyo ngakusepha so bajaja abantu nentanga zakho uzijaje ngoba wena uvelaphi, ngoba wena lapha ikhaya linjani, njengoba wena uzelwe ngubani, ayizukwenzela nto. Instead cela uThixo yokugqibela ndingxamele principle of self-determination. Self-determination. Andithi futhi self-determination. Self-determination. Uyakuthiwa xamani nasesikolweni akukho ndindifunisho sithi akukho mthetho we-pronunciation. Anditsho mna determine, determine. To determine kukuzenza wena, you make yourself to what you want to be, provided uyayazi ufuna uba yiyo. Ke ngoku ezi principles zangaphambili zoba ungabujonga labanye phantsi, funeka wena uqiniseke uba le trice yenza yiyo le. You determine, you carve your life yourself. Ukawathonya papa nandiyavuka kakhulu phantsi apha engubeni abamamela ke abapastor nabefundisi bashumayela phaa ngo-6. Ukhe wathi omnye bethetha bevikile what you manage your life, you manage your life. Mhlawumbi kuzawuthi umntu ndimanage ilife obazelayo, kodwa ubomi into ayifunayo yicele kuThixo. Bantwana bam sitheni sebancinane sasisecaweni, nabhaptizeshwa, naqiniswa, nenziwa konke kuhle. Ngakako nifanele uba by now niyathandaza, niyakwazi uthandaza. Ndinomsirana phaa endlini, siyathandaza phaa xa silala. Hayi liyatsho ibhele, liyatsho ibhele. Ngexesha atsho ndifuneke ndicaba mandimnqande sisezawuthandaza, uqala yena. Funeka ndithi kuye amen. Otherwise ubheka phambili uyatsho, babeka apha abantu bakhe, abantwana babo kwabo nabazali bakhe, uyatsho shemusiphi nathi uyasikhuthaza. By now bantwana bamfama niyakwazi uthandaza. Akho nto ebuhlungu ndakhe ndayibona ngenye imini apha ecaweni. What? Unomqulu. What unomqulu? Mama ubali sithandazela. What mama you hayi ke ngoku. Umama webhaki hayi ngqo. Umama webhaki. Kodwa sawucela umama unqodi, hayi ndina umfazi. Unqodi athandaza. What? Ndafuna ithathwe ngomnye. Bathe bathi yu sithathe nothonyana yebathi cwaka apha emithandazweni. Akunjalo tata. Hayi. By now bantwana bamfama niyakwazi ukuthandaza. Xa nizawuhlala phantsi ndingachithanga ixesha lenu, siyabulela kakhulu bantwana bam ngokuba uThixo esincedile. Bendikhe ndanento endiyibhalileyo ndathi le nto ibuhlungu kangaka yoba sithi sigqithe naku-20 abantwana abafileyo. Senze ntoni phi bazali? Sihambe rongo phi? Sihambe rongo phi?
ke yenzeka kakhulu phaa ngapha ngasekhaya phesha komlambo. Thixo makasincede ke ngabantwana bethu kuba sifune babe ngamadoda. Amadoda aqotho. Ifunda uthandaza. Yabona xa niphinde neza apha ecaweni zawuya phaa kumavu ndiye ngqo kumbuso. Umbuso ndimqaphele yapha kumbuso. Ndithi mfundisi ndicela uthandazisa umbuso. Ndiyabulela ke amagosa ke kwesi sithuba bethunana makazise laa mcimbi uzothandazelwa kaloku laa mcimbi apha amagosa. Tata uGqa. Uzozawuthandazela xesha lethu. Okay, fine. No, akhodo. All right, no, fine. Ondilungisa kaloku ndingaka. Athi azawuthandazela wonke. Mfundisi ke ndinikezela kuwe bawubhele. Kulo mcimbi bazawuza abafana bathandazelwe ngenjinji ya enkosi kakhulu. Iculo sondela phezulu phambili. Izana tata. Izana ndosi kababa. Iculo 226. Iculo 226. Abantwana abakhulele kuxelelwa ngoThixo bayamazi uThixo ungaphezu kwayo yonke into edaliweyo, ngoba yonke into idalwe nguye. Uhlonitshwa nazizilwanyana, akekho umntu ohlonitshwa ngaphezu koThixo. Ithetha ukuthi loo nto leyo inkonzo ayikhulelwa. Awuthi ngondigqibile enkonzweni, ukhuliswa nguThixo. Abantu bayagula befumana ukutya all meals, 3 meals a day. Bakhule bafumana izifo, bagule, basweleke. So yonke into yokuphila kwethu ixhomekeke kumda. Ifundisa loo nto ke icawa. Ifundisa loo nto ke iqotho. Le nto kuthiwa yi-assembly of God. Andithi bandla lase-assembly. Abantu xa kuthiwa ibandla kuthethwa nge-redeemed. Abantu abahlangiweyo nguThixo ekungazini. Abantu abasusiweyo ebumnyameni baziswe ebukhanyeni. Bayazi noba bonke ubomi bethu bulawulwa nguThixo ngonyaka. Into enkulu ke abantwana bam leyo kakhulu. Xa kuthiwa niyaluswaniswa emdudini, ikhona ke le nto thina selibandla siyilindeleyo. Wonke umntu bokuyilindele kuni loo nto. A certain behavior. Ndibona apha esitratweni, bona amakrwala elandelelana. Kwinto ezihamba ngokuthi amathi aqalele. Bonke ke benza loo nto. Yazi noba ndiyayibudla. That does not define ubudoda, bantwana bam. Ubudoda yi-behavior. Kukho laa nto ithe yawususwa phaa kuyo. Kwathi ndindoda qinisile, ndiyazi noba yinto mhlawumbi luzile, mhlawumbi nto nkonzo yobalulekileyo. Nidlule kuloo nto.
loo nto beniyiphendula benirhalela uba ngamadoda. Indoda kubantwana bam iyenziwa izindlu. Xa kuthethwa ngenkwenkwe kuthiwa inkwenkwe kwaXhosa yinja. The boy is a dog. Akulindelwanga nto ithe ngqo enkwenkweni. Kodwa ngoku, especially ke nina abantu bangenkonzo, you change and start to become a man. Indoda mntanam yenziwa, isenziwa ngoku kubantu bendoda. Phethe 80 kulo nyaka. Indoda yenziwa yintoni? Ngabantu ekudala bengamadoda. Ngoomama abasizalayo, ngabo abenzi into uba ube yindoda. Awunoba yindoda kwaba bantu. Uyazi uba kusekho abantu abathi kwedini apha kumna ngoku. Andinamazukulwana nje ndinesizukulwana. Bantwana bezukulwana bam. Kodwa phaya elalini kusekho kwedini zapha. Ndiphakame noba uzamnqanqaza indawo ezifanele. Kodwa because lo tata ufuna undenza loo nto. Nina ke niyancediseka ekukhawulezeni ibambe into yoba kuyinto because ninoYesu. uYesu owenza umuntu abe yindoda. Kuthiwe yindoda. Umfana kabani intoni? Yindoda. Kutshiwo ngokwahlukileyo komnye. Ukuba khona angatshiwo uba ngamadoda. Ngoku efake ibhulukhwe begqithe engcikini. Wazodibana nale nto eniyiqabileyo yokuba ngamakrwala. Kodwa still lingade liphume igama lithi kwindoda. Ngoba into eyenzayo sidinayo uba kuyindoda. Thina ke ngela xesha lethu bekusithiwa xa subethe udlula kule ndawo. Xa ubuya phaa awusenatshomi inkwenkwe. Akanamthanda kangakanani. A boy and a man don't meet. Kangangoba inkwenkwe yayithi noba ihorho kuwe kwindoda. Ngeke iqale nokuqala ukubetha because bethwa ngamadoda onke. Ngoba kuyinja. Phaya entabeni yokuyosusa ubutopi kapha kwini. Uba ke ubutopi busukile sizawubona ngebehavior thina besingekho. Njengoba selithini utata into engumqoka yimbeko mntanam. Andiyombeko uba umsawazi kumbeko. Yimbeko. Imbeko kuyahamba ne-obedience. Uthi noba ungamhloniphi umkhulu wakho umhloniphe namhlanje ngenxa kuyindoda. Bungasamhloniphi umama wakho utshintshe. Oodadewenu nabo bonke amantombazana ubahloniphe. Awuyiki. Into yobathini? Yabahloniphi. Ngilasela la magama asethethwe ngutata ngoba kufuneka sicawe sidlalela indima yokucawe ngokukhangela nina abantwana bethu beyimizekelo abantu abaqeqeshwe enkonzweni. Yabona ke bathi abantu abangandwebanga okanye bakubona ngathi awundwebanga kakhulu bakuprovokele ukuba uduke indoda yakhetha yichoose. Yayazi abona laa nto yokuthatha imali ngeyo yakho ilula uzayisebenzisa. And iyabhora nale nto ungabi namayo ube broke. Weske ubroke ungazange ube namali. Kodwa uthi ubroke uba kweli. Yonke into yendoda i-front door. Ayikho ku-back door. Ngoba uhlaza ubudoda.
Siyavana abantwana bam. Ukuba indoda ebazalini kulithe that things are going to change. Uthi ngoba ufumana umsebenzi uguqa ngedolo uthethe noThixo. UThixo uzayenza bhetele leyo yakho. Indoda iqala ngokungenana nomfazi ithandazela ikhaya. There's so many people you have to pray for. Pray for your parents. Thetha ke mna ke ndinxibe ngolu hlobo ndinxibe ngalo. Uthi xa sinxibe ngolu hlobo sithetha nani bantwana bam? Ininzi into yethu. Andithi inxibe yenziwe ngootata noomama owethu. Akhoba kule heyi bekule-central icimbi ke loo nto. Uba ngumntwana wakho othembele kuye olithemba. Gabelo isendelo nyanga ngelomoya oyingcwele. Amen. Naba bantwana Thixo beyiqinile. Bavela endle. Bavela apho bebekhuthuma bathi kuqala kwenziwe ezo ritual zonke. Kodwa ngaphezu kwazo zonke kukunikela bona kuwe. Ubasebenze ngaphakathi kwethengcwele batshintshe. Babe yile ntonga abazali babo bebeyithandazela kubo. Bethandaza bethetha nawe bethi baze babuye abantwana babo. Siyathelela ke Thixo ethengcwele ukubuleka. Kuwe ngenxa yenxebano engapheli indawo othe wabanika yona babazali. Kuba kuzo zonke iziphithiphithi nezinto ezenzekayo kule mihla babuyile baphakathi kwale nkonzo. Thoba iintsikelo zakho ke Thixo ethengcwele kubo ukuze kuqalwe impentshe ebomini babo. Bakhusele bagcine Thixo ethengcwele babe liqhayiya lesi sizwe. Babe liqhayiya nakuwe. Gamelo isende lonyana ngelomoya oyingcwele. Amen. Sithelelo kaThixo ngamandla akho uyisenyana nomoyingcwele. Hlale phakathi kwenu nigcine nilondoloze phuma nokungena kwenu. Zenzisa uxolo phakathi kwamakhaya. Yayithumele ingelosi zakhe zicela amacabanga endawo ngoKristu Jesu. Amen. Ngizigcine babahle kodwa. Ingeke le nto wena yiwa kube nokhumkhum. Iyona nto sasusa lebeni iqabile ngaphambili. Nobalulekileyo ukuhlanjwa ngaphakathi bengabantwana babazali babeqhayiya. Ile nto ibangela abantu bakhale banendodana. Sasakhulu ungathiwa ubhetele benentombi zodwa kanti likhona. Ngeqonda nokayenze usize lisebenze kakuhle bantwana bam yonke into eninqolayo Thixo ayibeza ngoKristu. Amen.